Ayumbe kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na Meru kwĩ ũmũnthĩ nĩmambĩĩsye savalĩ ya vamwe ya ngwatanĩo kwĩsĩla mbungenĩ kũkitĩa kwa vamwe maendeeo ĩlembetanĩ ya Eastern, o ta ũndũ kaunti sya Ũkamba, Meru na Embu syekalanasya vaya ĩvindanĩ ya katiba kavĩtũku ka ivalo. Maũvoo mbeange ĩũlũ wa ngwatanĩo ĩno mavanĩĩe kwĩyumĩlya kyathĩnĩ kya mathiko ma mwana-a-inyia wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kĩlome, Engineer Nzambia, Wakatano ũũ, kyathĩ kĩla kĩvanĩĩe kũete vamwe ayumbe ano ma Ũkamba vamwe na ala ma Meru. Livoti yũmbanĩtw'e kwaku nĩwe Benjamin Mwaka. Ayumbe aa ma kaunti ya Meru na ala manyuvĩtwe ungu wa syama syĩ ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, kyama kya UDA, Jubilee, o ũndũ ũmwe na kyama kya NOPEU, nĩmakolile mũtwaano woo na silikalĩ ya oyu, na yu nĩmambĩĩsye kũthaa iatũ kũmantha ngwatanĩo na anyanya imbya. Na nyũmba ya mbee kũthokw'a na moko melĩ nĩ ũnyanyanĩ wa vakuvĩ wa mbaĩ ya Mũkamba nyũmbanĩ ya Wiper. Kya mbee nĩ wendo. Kĩla waĩle ũsoma, atumĩa asu twĩanĩte ĩmwe maumĩte regioninĩ twĩla twĩtaa larger Eastern region. Ayumbe aa ma Meru nthĩnĩ wa kĩkalo kya vakuvĩ masaa 2 na anyanya moo ma Wiper nĩmetĩkĩlana kwambĩĩsya savalĩ imbya ya ngwatanĩo ya vamwe vaa mbungenĩ no kana kũkitĩa mwĩana wa isio syoo kĩmaendeeo kumanwa na kũendeea kũvathũlwa nĩ silikalĩ ya oyu nthĩnĩ wa ũaany'o wa ũthwii na maendeeo ma nthĩ. Na twaisye o tũnyw'e kyai na tũitembea ĩmwe na tũimanya ũndũ mathĩna ala me kwoo na ala me kwaitũ, ũndũ tũũmatatũaa vaa mbungenĩ. Na no nasyo, kĩla ngũtiaa kyo nĩ ndeto ya Kĩsũngũ, "We'll work together. We'll work together. Watch this space." Ĩtambya ya ayumbe aa ma Meru kũvetanga ngoo yoo silikalĩnĩ kumanĩtwe na itumi mbingĩ. Kya mbee nĩ woni wa nĩvatonyeka silikalĩ ĩnaĩ na kyaa kĩnene nthĩnĩ wa kũmvonokya ngavana wa oyu wa kaunti ya Meru Mwandu Kawira Mwangaza, na ĩthoka ya kũvetangwa kĩvĩlanĩ nĩ mbunge ya kaunti ĩsu kwa ĩvinda ya kelĩ. Ayumbe onthe ma kaunti ya Meru nĩmanakwataa mbau mũsukumo wa kũmwĩnũkya Mwandu Kawira, ateo silikalĩ nene, President na mũnini wake mekũna nza wa savalĩ ĩno. Kelĩ, kwĩanana na maũvoo ma kwĩkĩka, kaunti ĩĩ ya Meru na ĩla ũtetinĩ mũvĩtu yaũngamie na ĩvĩndĩ ya mũongo na silikalĩ ya oyu, yĩthĩĩtwe ĩivathũlwa vanene yĩla kwaumĩla maũndũ ma mĩlatĩ ya maendeeo. Kwa ngelekany'o, nthĩnĩ wa ũaany'o wa oyu wa mbesa sya waki wa malelũ kauntinĩ, Meru ĩkwatie silingi milioni 60 ĩũlũ wa kĩnandũ kyonthe kya bilioni 21, vala kaunti imwe ta Elgeyo Marakwet ikwatĩte ĩũlũ wa silingi bilioni 1. Kaunti ya Masakũ yaĩĩtwe silingi milioni 25, nayo Kitui ĩkakwata milioni 30, vala kaunti ya Makueni ĩkwatĩte vathei o ũndũ ũmwe na kaunti ingĩ 17 ila itaneeaĩwa kĩndũ. CS Murkomen atũtavye ũndũ ũkwete kũaany'a mbesa sya malelũ. Nĩmwĩsĩ lelũ wa kuma Tala kũi Ndũnyũ, contractor nũũngamĩte nũndũ nde na mbesa, na itũtavya mbesa ila syumiw'e silikalĩ sya ũripĩa malelũ ala manaanangiwe nĩ El Nino, anaanisye ata? Nũndũ wasisya Masakũ atũnengie 25 billion na kwake anengana 1.9 billion. Kitui got 30 million, Makueni got zero. It is very unfair. Na nĩsĩ the same ĩapenĩte malembetanĩ angĩ. Na yu mĩthyũmũ ya ũteti ũũ ĩvanĩe kũkwata mwaki. Wakatano kũya Kĩlome nĩ kaunti ya Makueni, ayumbe aa mooka vamwe mathikonĩ ma mwana-a-inyia wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kĩlome, Engineer Thaddeus Nzambia. Agenda itũ ĩla nene nĩ development. Kwoou, we'll work together towards development. We'll work together to unite our people, and we'll be there for each and everyone. Ngwatanĩo ya ayumbe aa ma kuma Ũkamba ala me nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei, na ano angĩ ma kuma kauntinĩ ya Meru ala me nthĩnĩ wa ngalĩko ya silikalĩ, yu kwĩthĩwa kũitumbũthany'a nganda sya kĩũteti, na mũno mũno kũkony'a ũteti wa ĩlembeta ya Mount Kenya na ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ, kĩkũngũ kya ũteti wa kula nene syũkĩte sya mwaka wa 2027 kĩvyũvie. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.